W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, z całego serca dziękuję Ci za to, że stworzyłeś tak piękny i różnorodny świat. Dziękuję za mój kraj ojczysty i moich rodaków oraz za wszystkie narody świata. Wierzę, że my wszyscy jesteśmy Twoimi dziećmi. Dziękuję za całe piękno Twojego stworzenia, które otacza nas na co dzień. Świat, który stworzyłeś, miał być dobry i piękny. To my, ludzie, zaprzepaściliśmy ten wielki dar, który nam ofiarowałeś. Panie, błagam, miej miłosierdzie nad wszystkimi narodami świata, nad całym Twoim stworzeniem. Biję się w piersi, wiedząc, że ja również jestem winna grzechów, które dręczą ten świat. My wszyscy swoimi nieprzemyślanymi wyborami i złymi decyzjami doprowadzamy do wielkich kryzysów, katastrof, wojen i nieszczęść. Jesteśmy tak słabi, tak nisko codziennie upadamy, tak bardzo potrzebujemy Twojej pomocy. Ojcze, błagam, odsuń od nas niebezpieczeństwo wojny. Obdarz wszystkie narody prawdziwą wolnością i pokojem. Nie pozwól, by świat pogrążyła destrukcja, zło i grzech. Nie pozwól, by cierpieli niewinni, dzieci, kobiety, starsi i całe rodziny. Pomóż zwyciężyć tych, którzy zapomnieli o tym, czym jest dobro i prawda. Dodawaj siły tym, którzy muszą walczyć o swoją ojczyznę, którzy nieustannie żyją w wielkim zagrożeniu. Skrusz serca najeźdźców, obudź ich sumienia. Panie, proszę, chroń nas wszystkich, byśmy mogli żyć w zgodzie i wzajemnym szacunku. Oczyść nasze serca z uprzedzeń, nietolerancji, ksenofobii i faryzejskiej pobożności. Pomóż nam widzieć w drugim człowieku brata, byśmy nigdy więcej nie podążali drogą Kaina. Naucz nas zmiany swojej postawy. Naucz nas, jak zmienić ten świat na lepsze. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!